Aguas transparentes como el aire. Cielo transparente como el agua. Pitiusas. Ese fue el nombre con el que los griegos denominaron a estas islas por estar llenas de pinos. Ibiza y Formentera. Islas hermanas dentro del archipiélago Balear. Habitadas desde hace miles de años, uno se pregunta qué hizo de estas islas un lugar tan atractivo a través de todas las épocas y todas las civilizaciones. Una fuerza magnética y seductora que va más allá de su apacible clima. Aún hoy, atrae a miles de personas a una tierra en la que conviven mística y hedonismo, sueño y realidad. Ibiza, cinco letras para un lugar mágico. Hace 30 años, muchos de los que no sabían situar a España en el mapa habían oído hablar de Ibiza. En la moda internacional, el movimiento hippie se identificó con ciertos destinos, entre los que Ibiza ocupaba un lugar tan prominente como San Francisco, Kathmandú o la isla de Wight. Pero, ¿qué quedó de todo eso? De aquella época quedan unos pocos mercadillos de artesanías y algunas tiendas con renovada moda Blib, que cada año renace de sus propias cenizas, adaptándose a nuevos diseños, pero sin olvidar las texturas naturales y su insistencia en el color blanco. Los hippies desaparecieron, pero abrieron un mercado, revaluaron la palabra Ibiza como un lugar mítico y a ese sueño se apuntaron gentes del mundo entero. Hace 2600 años, cuando aún no existían la mayoría de las ciudades europeas, en este lugar ya había población urbana. Fenicios, cartagineses, romanos, musulmanes, todos pasaron por aquí. Finalmente la conquista cristiana la llevó a cabo Jaime I en el año 1235 bajo el mando de Guillem de Montgrí. No es casualidad que el nombre de casi todos los pueblos de la isla tengan nombre de santo. La razón hay que buscarla en una población rural muy dispersa, que en caso de peligro se refugiaba en las iglesias. Por esta causa todas tienen aspecto contundente y defensivo, con pocas ventanas y por lo general a gran altura. No hay que olvidar que durante su larga historia, estas islas estuvieron expuestas a frecuentes incursiones piratas. La capital de la isla de Ibiza es homónima. También se llama Ibiza. Es fácil observar que se trata de un espacio compartido por dos tipos de gente, los naturales de la isla y los forasteros, aunque la plaza del parque es tierra de todos, lugar de encuentro entre unos y otros. Todo eso que ocurre cerca del puerto se reproduce en otra escala en Dalvila o Villa Alta, que es como aquí llaman al casco antiguo, circundado por una de las más importantes murallas renacentistas de todo el Mediterráneo. La muralla fue construida en época de Carlos I y terminada por su hijo Felipe II, y se conserva en todo su perímetro. Tiene 7 baluartes y un articulado sistema de puertas y galerías que dan idea del increíble grosor de sus muros y el poder defensivo de sus piedras.
Hoy Dalvila es un dédalo de calles tranquilas, donde se alternan casas populares y palacios. Pero el blanco de la cal los iguala y logra una armonía de volúmenes que bien se aproximan al cubismo. El casco antiguo desciende hasta Sapeña, antiguo barrio de pescadores donde la ciudad se enfrenta al mar. Todo el conjunto de Dalvila está presidido por su catedral, visible desde la distancia, y cuya torre es la altura más alta de la ciudad. La catedral fue la primera iglesia de la isla. Está dedicada a Nuestra Señora de las Nieves, advocación curiosa en una isla en que no nieva casi nunca. En todo caso, tanto la moda Bliv, la arquitectura ibicenca y el nombre de su patrona insisten poderosamente en el color blanco. Los ibicencos festejan cada 5 de agosto la fiesta de su Virgen. El cielo estival se ilumina durante unos minutos. La alegría de las fiestas de agosto prosigue con una exhibición callejera de bailes tradicionales. Vive y deja vivir está grabado en el ADN de estas islas. Aquí cabe todo. Lo interesante es que junto al techno, dance y chill out conviven costumbres milenarias que se pierden en la memoria. Ella se exhibe como lo haría una muñeca accionada por un pequeño motorcito bajo los pies. Él se empeña en una exhibición excesiva de buena salud, pero también termina a sus pies. Sumisión de ella a él, pero también de él a ella. Un cortejo ancestral y sencillo, rápido y directo, sin vaguedades ni equívocos. Junto a la muralla, una asociación local sin ánimo de lucro intenta recuperar las artesanías tradicionales. Casi parece una reacción emocional ante una globalización que no deja mucho lugar para la nostalgia. Milenios antes de que los cristianos la conquistasen, Ibiza ya era una ciudad con una larga historia. El yacimiento urbano de Puig de Molins fue el cementerio de la ciudad durante toda la antigüedad. Llegó a tener unos 3.000 hipogeos púnicos, además de varios cientos de tumbas de otras culturas. Solo esto nos puede dar idea de la importancia que llegó a tener Ibiza, hoy ciudad patrimonio. El museo arqueológico, incrustado literalmente en la muralla, da una idea de la calidad y variedad de los yacimientos encontrados en la isla, desde el neolítico hasta la cultura árabe. Una de las vitrinas conserva un tesoro que se identifica con Ibiza, el culto a la diosa Tanit. Tanit era una diosa púnica, y en una cueva del norte de la isla se encontraron cientos de exvotos de terracota. Por su configuración geológica, la isla está repleta de cuevas y grutas, aunque tal vez las más espectaculares sean las de Can Marsa.